Pikir tadi maling kamu, Yai. Nah, itu nah, TV kito ini ilang. TV kito ini ilang. Siapo malingnyo? Jangan besak-besak. Ado preman baru keluar dari penjaro. Namonyo Yanto Piso bin Asep Parang. Ai, nak Yanto Piso, gunting kuku, catut gigi, catut gigi, catut edong. Omongin dengan dio, Kiai Budi Golok bin Otong Samurai ngajak duel. Hah? Lagu apo? Lagu haring king king king, haring king king. Duel, bukan ngajak duet. Eh, bintik-bintik pisang kepok kau ini. Apa tuh, Yai? Cantik-cantik, kuping kopok. Yai. Minta duit dong. Buat apo? Untuk beli slot. Hah? Astagfirullahalazim. Haram. Slot. Haram. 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 Astagfirullahalazim. Sudah main luar biasa dong. Jangan main di jalan. Mano, Mbak? Mau ke warung. Nak direwangi dak? Nggak usah, makasih. Gak boleh kanji-kanji, Yai. Haram. Halal. Kurang. Oh, budak itu. Silakan, silakan. Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, balikkanlah TV aku, ya Allah. TV borok lagi dipaling. Nak pacak nonton aku. Cak mano aku nak nonton Andin samo Aldebaran? Cak mano ceritonyo ni? Aku dak pacak nonton azab. Cak mano mayatnyo mental apo? Mayatnyo hidup lagi. Terus aku dak pacak dangdutan, dak nyanyi. Cuma kamu yang ku sayang. Kiai Budi, selamo ni aku masih tahan, Yai, dengan kau, Yai. Uji kau buntu, eh, masih aku galak dengan kau. Uji kau katek beras, masih aku ni galak makan kerupuk bae. Cuman, men sekarang lah dak katek TV lagi, aku lah dak tahan, Yai. Pulangkan saja aku pada ibuku. Balik aku dengan mak aku. Aku tak tahan lagi dengan kau. Tanya dulu, tanya dulu. Apo dio? Aku jugo dak tahan nak katek TV. Assalamualaikum, Yai. Kagek dulu, dulu. Apo kito ni, Bang? Nonton TV bae. Lah, sibuk ni. Kagek dulu. Kagek dulu, kagek. Aku nak ngomong dulu, woi. Aduh. Kau ni ngomong ni, lagi kita nonton bareng dulu, ya. Ya, boleh. Kau ni ngomong ni, lagi dulu. Aku jelas sih. TV dia itu, nah, lah selesai, aku servis.